En málstekur áttur sjöndu þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður, Sigrún Magnúsdóttir. Virðulegi forseti. Alveg hrífst ég af hvað stjórnarandstaðan er hrifin af formanni mínum og ég er ekki hissa á því. Því það er náttúrulega maður sem að allir vilji hafa með sér því hann er lausnamiðaður og mikill hugsuður og það er kannski svolítið annað heldur margir hér í þessum syngta sem að nota heldur tíman í eilíft nöldur heldur en uppbyggilegt starf.